Kwape ecamakitor apugan na idwe kere ajaut kede apedorosio nu asioman. Kwaŋin, idwe lu Emudukaka da ejatatar kede apedor na asioman, kwape ka luce idwe. Nu kesi esialamikisi esisiak luko Saint Francis School for the Blind, Madera Soroti. I want to be fine. Maybe a lawyer. It is very interesting that we all learn something and we all benefit from the benefits of learning. And we all get the equal treatment that they treat you outside there, even outside there like that. I feel good here. For us, we learn ICT, we learn how to write with the computer, even we learn how to write with the machines. Richard Ejiet, atupiton apolon esomero lo Imudukio ko Madera, ŋesi abala ebe, akanina apugan ŋesi esipedo esisiak kec asioman. Ejaas imwalimun da lu Emudukaka. Epedotos kes da aisisianakin idwe kes epau. They were formerly here, they are OBs. Now they are back here as teachers. We were also introducing them to computer. The computer lab where that teacher is handling, and she's totally blind. That one's nejai so AUP einakini apugan, einakini otupite na amala idwe. So isone kidiok idwe, ijai so kede wala idwe 120 nu bon. So naarai kidiok idwe ane, dit dos AUP da. Like, iso ane, because UP sometimes just 700, which now covers the whole term. But if you look at that 700,000, and that 700,000, you cannot actually use it for buying these scholastic materials for the blind, since they are very expensive. Like a ream of paper for writing paper is around 250,000, and you cannot find it anywhere apart from Kampala. Eyatakit Ejiet ebe, esipedo apugan esisiak lu aswam kwape idwe lu ekwenyete. Emudukan emuduk konye epedori aipie, and you can even sweep better than etwan ekweny. So if you go around the school, idwe lu ikulepek epiete. Even aitala icolonin, kes ikulepek iswamaite. There are those ones who have partial sight, then there are those ones who are totally blind. Mam kere idwe lu isisiaete nu atukot bon, konye itosomaete acobilan, arai bo nat a computers. This is a computer lab being used by P4 to P7, and they learn typing, editing, formatting. I'm making my unit assessment for P6, so it is that screen reader helping me to listen and work on the computer. And the screen reader is called JAWS. JAWS is just an abbreviation. The name Job Access with Speech, which means a blind person or a visually impaired is able to use a computer through the help of the screen reader JAWS. Because when the computer is quiet, you cannot use it. You don't know what the screen is writing. Iboro lu itwasama kosomero lo Imudukiok, kesi epol etiai noi, karaida edumunete kesi kwape esomero apiai nuka UPE. Kanuka TV East, Herbert Paul Eyoku, koibuga loko Soroti. Who are the leaders in the kingdoms? The kings, okay? Yes. Yeah, okay. Then what about the chiefdoms? Chiefs. The chiefs.